Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden de çok alma istediğimiz bir ürünü size tanıtacağım. Bir kutu açılımı yapacağız. Ürün Xiaomi markasına ait bir vakum cleaner. Dilerseniz ilk önce paketini açalım, daha sonra ürünü beraber inceleyelim. Kutumuzu açtık. Kutumuzun içerisinden ilk önce bir garanti belgesi ve gerekli bilgilerin bulunduğu, ürünle alakalı bilgilendirmelerin bulunduğu bir zarf çıkıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kullanım kitapçığı. Aynen, kullanım kılavuzu vesaire o tarz kurulumla ilgili bilgilerin olduğu kitapçık. Ürün oldukça sağlam bir pakette geliyor. Kutu şeyin içine sarılmış şekilde. Ürünümüz bu. Ağırlığı ne kadar peki? Çok ağır mı? Çok ağır değil. Çok ağır değil. Altı bu şekilde. Şu tozları şu vakum haznesine iktiren, dönen şey. Tekerlekleri gayet gördüğünüz gibi tekerlekler traktör tekerleği gibi. Yani öyle bu arada. Halı, eski gırgırlarından. Halıda malıda takılacak tarzda bir tekerlek değil. Zaten videosunda koyarız. Yani halıya çıkamayacak tarzda bir şey değil. Şöyle esnemeli zaten. Şurası pislikleri çektiği yer. Şöyle süpürgesi teli. Şurada sensörleri var etraf boyunca. Kapama düğmesi. Şöyle open demiş, kalkıyor bu. İçeride herhalde haznesi falan var. Detaylarına bakacağız. Kutumuzdan ürünün kendisi ve burada bakalım bir şey daha var. Bu arada kutulaması çok güzel, çok kaliteli. Çok beğendim yani kutulamasını. Bu şarj yeri. Hemen yeri gelmişken bahsedeyim. Şarjı %20'ye geldiğinde otomatikman bunu evin neresine koyduysanız kendi başına gidip buraya gelip yanaşıp şarj olmaya başlıyor. Yeri gelmişken bahsedelim. Bunu bir köşeye koyacağız. Burada duracak. Zamanı geldi mi çıkacak, temizleyecek. Tekrar boş kaldığında buraya gelip burada duruyor. Şarjı bittiğinde de oraya geri gidiyor kendisi otomatik. Şöyle enerji kablosu. Normal bizim ülkemizin 220 fişi. Lastiğin rengi bile aynı. İnce bir detay. Düşünülmüş. Rastgele bir lastik takılmıştır. Kablomuz bu. Şöyle bir aparat çıktı. Açıkçası bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Anlatacağız, öğreneceğiz. Kullanma kılavuzundan bakarız. Ürün bu. İçinden çıkan bunlar. Ürünün kendisi, enerji kablosu, şarj yeri, dock deniyor buna. Bu kadar. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve kurulum. Şimdi ürün hakkında kısaca özellikleri anlamında biraz bilgi verelim. Arkadaşlar ürünümüz gayet şık, güzel. Şurası üst kapağı açılıyor. Burada pislikleri doldurduğu haznesi. Burada buraya dolduruyor. Vakum kısmı içinde zaten. On-off düğmesi. Şurada filtre var. Bu filtre değişiyor. Şöyle şu kağıdı da alalım. Bu filtre dediğim gibi
değişiyor. Elektrik süpürgesindeki mantık aynı bu. Elektrik süpürgelerinde de bu var. Vakum motor kısmında havayı çekerken pislik motor kısmına girmesin diye olan ayraç. Şu pislikleri boşaltmak için şeyini arıyorum. Bu kapağın açılıyor olması lazım. Onu şu an çözmeye çalışıyorum kırmadan. Evet. Şurada contası var, sil. O daha yeni olduğu için yapışmış. İçine dolan pislik bu hazneden boşaltıyorsunuz dışarı. Mevzu bu. Küçük bir haznesi var. Ama hani yeterli olur diye düşünüyorum. Çok sık temizlemek icap edecek gibi duruyor. Çünkü haznesi küçük. Ama çok zor bir şey değil. Yani gördüğünüz gibi. Hiç zor bir şey değil. Yani şöyle şuradan alıp açıp gayet basit. Böyle uğraştırıcı bir şey değil yani. O yüzden bence problem çıkarmaz. Şöyle de sesi duydunuz, oturuyor. Başka bir şey yok. Açılan, görülen, yapılacak başka hiçbir işlem yok. Bu kadar. Şarj aldığı yer şurası. Şu iki yer bu şarj dokunun şurasına geliyor. Kendisi giriyor. Şu iki yere şöyle dokundu mu şarj olmaya başlıyor. Şarj olayı da bu şekilde. Altında söyleyeceğimiz bir şey var mı? Yok. Ürün bu şekilde. Gayet bence şık. Birkaç kısa özelliklerinden bahsetmek gerekirse telefonun da uygulaması var. Bunun Mi Home uygulamasından bunu telefona uygulama tanıtıyorsunuz. Tanıttıktan sonra bu cihaz evin odalarının ve komple evin, bütün evin her yerin krokisini çiziyor. Önce bir evi geziyor komple. Nerede ne var, masa ayağından tutun koltuk ayağından her şeye kadar bütün evin krokisini çiziyor. Ve bundan sonraki temizlik şeylerinde çıktığında dokundan aynı bu bütün evin krokisini çizdiği şekilde aynı hareketlerde bütün evi temizleyebiliyor. Eğer odanızın kapısı kapalıysa odadan dışarı çıkmadan sadece tek o bulunduğu odayı temizliyor. Şöyle de bir özelliği var. Diyelim kapı yok. Mesela bizim evimizde salonun kapısı yok, yani kapısız. Oraya uygulama üstünden dijital bir sanal bir kapı oluşturabiliyorsunuz. Yani bu cihaz o sanal kapı orada olduğu için oraya geldiğinde kapı varmış gibi sanıp duruyor ve geri dönüyor. Dışarı çıkmıyor. Böyle de bir özelliği var. Bunu zamanını kuruyorsunuz alarm gibi. O gün, o saatte, o dakika gelince kendi başına çıkıyor, temizliğini yapıyor, tekrar evine diyeyim ben, işte şarj dokuna geri gidiyor. Böyle bir özelliği var. İsterseniz cep telefonu üstünden, uygulama üstünden bunu uzaktan da kumanda edebiliyorsunuz. Hani diyelim otomatiğe kurmadınız, dışarıdasınız, dediniz ki ben gidene kadar bu evi temizlesin. Telefondan direkt açıp başlatabiliyorsunuz. Hatta telefondan bunun evde şu an nereyi temizliyor, evin neresinde olduğuna kadar görebiliyorsunuz. Böyle bir teknolojiden bahsediyoruz. Çok yani işlevsel, çok kullanışlı. Hanımların günlük ev işlerini bir nebze, benim fikrim, hafifletebilecek bir şey. En azından evde bir hizmetçi gibi, robot gibi çıkıp her gün bir toz alsa fena olmaz. Yani en azından evin halının pisliği, sağa solun tozunu çeker. Sürekli elektrik süpürge tutacağım derdi olmayabilir. Performansını göreceğiz. Zaten çalışırken de şimdi birazdan videoya gelecek. Çalışırken de göreceğiz. Uygulamadan da biraz bahsederiz. Uygulama ekranlarını da şimdi birazdan videonun devamında onlardan da bahsetmeye çalışırız. Dediğim gibi Xiaomi Vacuum Cleaner robot elektrik süpürgesi gayet şık.
Bir sonraki videomuzda, yani haftaya Cuma akşam saat 8'de Vacuum Cleaner'ın nasıl temizlik yaptığı, kuytu köşelere nasıl girdiği, masa altlarına, masanın ayakları etrafında nasıl döndüğünü ve ürün hakkında özellikleri bulabileceğiniz, aynı zamanda cep telefonu uygulamasından nasıl kontrol edilebileceği konusunda detaylı bilgileri içeren videomuz yayında olacaktır. Hepinizi bekleriz.